Hérna höfum við annað dæmi og ég ætla að kenna ykkur aðra aðferð við að finna hvort efnið takmarkandi. Hér spurt. Hvort takmarkandi ef 0,5 mól af AlOH3 hvarfast við 0,5 mól af H2SO4? Þannig að við höfum hérna 0,500 mól að báðum þessum efnum. Hvort ætli sé takmarkandi? Tökum stuðlana hérna niður fyrir. Við erum með sama mólfjölda, þar að segja 0,500 mól af hvoru efni og bara með því að horfa á stuðlana, 2 hérna megin og 3 hérna megin, hvort haldiði að klárist fyrst? Hvort efnið takmarkandi? Við erum með sama magn en mismunandi stuðla. Fyrir hver 2 af þessu efni þurfum við 3 af þessu efni því að stuðlarnir sýna okkur hlutfallið á milli efnana. Þannig að það eðlilegt að þetta hérna efni klárist fyrst. Við þurfum meira af því ef að við erum með sama mólfjölda eða sama magn. En til þess að finna takmarkandi þátt, ef ég skrifa það hérna, takmarkandi þáttur að þá ber ég saman magn á móti stuðull. Eins og ég skrifaði hérna efst í glærunni. Við skoðum bæði efnin. Við erum með AlOH3, við erum með 0,5 mól af því, deilum því með stuðlinum, þessum hérna, og við fáum út 0,250 mól. Svo tökum við næsta efni. Það var H2SO4 og við berum saman magni sem við höfum. Við vorum sömuleiðis með 0,500 mól af því og við deilum því með stuðlinum sem var hjá því efni og við fáum út 0,167 mól. Í þessari aðferð að þá veljum við alltaf lægri töluna sem þessi hérna. Hún segir okkur að þetta takmarkandi efnið. Og ef við erum með fleiri efni að þá bara veljum við lægstu töluna sem kemur út. Þannig að í upphafi að þá erum við 0,5 á báðum efnum og 0 af myndefnum út af þau eru ekki farin að myndast ennþá. Breytingin verður þetta hérna efni takmarkandi efnið þannig að við notum það allt og það sömuleiðis gefna stærðin okkar þannig að við deilum með þeim stuðli eða 2/3 hérna sem myndast af þessu sinnum 0,5 þetta sama sem 0,333 mól sem við notum af þessu efni og hér höfum við plus 1 móti 3 sinnum 0,500 sem myndast og svo með leiðis hérna plus 6 móti 3 sinnum 0,500 og magn í lokin verður því 0,5 mínus 0,333 eða 0,167 mól. Hérna klárast það.
Hérna myndast 1,67 mól og hérna það 1,00 mól. En aðalega að þið sjáu að það er önnur leið að finna takmarkandi þáttin, þið berið saman magn á móti stuðul. Við komumst að því að þetta var lægsta talan og þar á leiðandi er þetta efnið takmarkandi og því verðum við að nota það í útreikningunum okkar.